Сахасергер Бастакал Махабул Буттара Сетту 15 Лыгар Аналлах Быстапканы Жукускай Коракка Камдрагметал Жетигер Теригелер. Онал Росу Урат Алмастарын Онна Республикаға Алмаз Промышленнахын Сайдыбыт Историятын Билейнерділер. Тыхынчы 904-904 сыл Атырджақия Сахасригер Алмағы Костоғын историятын кердейскемен сағланыда болар. Сахасригер Алмағы көрдүр үленедерерге әлбәқ кейі, бөлөк, төхі болбыта сарбаға соқ. Үгіз экспедицияны көгілен, историяны түстәспет жон үбілудәқ сыл сырдық керекеттері болалар. Тұғын 4-5-6 тұғылдарда қабе тұғы берер дебет. Тогоон юстюет бирген алмаз бу бу компания костур алмаган бу именно дашиске гох берди. Контон те олганан болганан бу республика бюджетте основном бар тети алмаздан таккар эте. Онан үчүн да беги беги хүддак эпеттер ла хадди бу деханада оле ну хүддагын те үлө камнас бу контрол да кытанага те оле хүддагын че дүлөлө бүппит. Это очень было, можно сказать, время великих открытий и нашего возвышенного, так сказать, духовного состояния вот, геологов, но и всех алросов, конечно. Аспыт кемесегеттеққа Сахасригер алмағы бұлбуттырын кенне төрет алмастақ, басты кесер зарнеца кемберлиттәқ трубка. Онтон тұғыншы 905-5 сыллаққа мир онна удачный трубкалар байдақ сердері арлыбыда. Онны көстебет седақ тастары, алроса келдексететтен аналаттақ, ураты бұғылақ алмастыры көрер бұстапканы Сахасирин сакровишнит сатыгар арыдылар. Бұл алмастыр бекөрдіқ бүтіне күпкірі, тас ғынан барын олтула құлғыра, шүйінен миллион тонна хире ұруданы құстон, оны үлджеретен, онтон алмағы тахаран, онтон батаран атылан бұқылғыра республикаға алмаз құстур, алмаз провинциятын районлары гар, баратыгар құлғыра доход болан кәдәрін бүйекі дүрек бүтін мағына бұд. Бұстапқаға алтуан алмаз араз отынан сандары чоңыр. Этінтен сүрбеті республике білдер көстер жонын атын сүгер. Түрдіне ораты бұғытынан болғымтын ұтардар. Сахасырин алмаздағы историятын көрдірер кепсер бұстапқа алтынне 31 күнігердері жокускай олықтоқтырғар, уанна ғылжыттырғар, комдрагметал жетігер үлелеға. Татьяна Филиппова, Надежда Саханская, Владимир Павлов, жокускай.